เขียดทาเด้อดังเถอข้อยว่าแน่ซีสวัสดบ่าสมชมีบสู่รถซีนาบ่าสมชมีบสู่ผองบ่าบ่าสวัสดิ์กุมบ่าวๆทั้งអស់គ្នាដែលអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍រដ្ឋវង្សឡុងដំពងជនផ្ដាច់ការស្ដារលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យអរគុណណាស់ចំពោះបងប្អូនដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយនៃទូរទស្សន៍ដំពងជនផ្ដាច់ការនិងអាយ៉ងរបស់ជនផ្ដាច់ការទាំងអាយ៉ងផ្ទាល់ទាំងអាយ៉ងប្រយោលជំនុតបាទសូមស្វាគមន៍នៅវិពៅសូមស្វាគមន៍កងមាសស្មោះស្នេហ៍សូមស្វាគមន៍ពិសិដ្ឋពិចិត្តបាទពិចិត្តនីតាសូមស្វាគមន៍បាទកាលីបងកាលីសូមស្វាគមន៍មុនហៅសូមស្វាគមន៍បណ្ឌិតនុនចក្ខុសង្វរោកូនចាស់កណាសូមថ្វាយគុំជុនរ៉ាំបូបាទសូមស្វាគមន៍ទទួលតាជូលីសែនទទួលអត់អីទេទទួលបានបាទប៉ុន្តែមុននឹងទទួលសូមមើលមុខទេសិនស្អាតតែលេងមកអស់ថ្មីអាលីញីមកជូលីសែនហើយលីមកលីអស់ថ្មីទាំងអស់អីអានឹងអសនធំហើយប្រពន្ធធរទៅម៉ែធរអានឹងជូលីសែនបាទបងគ្រីស្ទីនឆេងទុនសាយសសួនសានច័ន្ទដេតបាទសូមស្វាគមន៍បាទសូមស្វាគមន៍អរគុណថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានមានចម្ងល់ពីរចំណុចសំខាន់ណាហើយចម្ងល់នេះជាទូទៅខ្ញុំឮច្រើនឆ្នាំហើយខ្ញុំមិនទឹបតែឮនឹងទេខ្ញុំឮច្រើនឆ្នាំណាស់ចម្ងល់នឹងចម្ងល់ទី1របស់ខ្ញុំហេតុអ្វីបានជាក្រុមអ្នកវិភាគសង្គមនិងអ្នកនិងនយោបាយតែងតែបារម្ភអំពីការធ្លាក់ចុះប្រជាប្រិយភាពលោកសំរងស៊ីប្រសិនបើលោកសំរងស៊ីមិនចូលស្រុកតាមយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយរបស់គាត់ទី1ចម្ងល់ទី1ចម្ងល់ទី2ហេតុអ្វីបានជាគេចូលចិត្តនិយាយថាកុំគិតពីរឿងបុគ្គលអ្នកនយោបាយជាងរឿងជាតិមានន័យថាចម្ងល់នេះវាជាចម្ងល់របស់ខ្ញុំហើយមុននឹងចម្ងល់ខ្លួនឯងខ្ញុំអាចនិយាយថាជាចម្ងល់ខ្លួនឯងហើយជាការបកស្រាយដោយខ្លួនឯងបងប្អូនប្រហែលជាហេឆ្កួតទេដឹងដាក់ចម្ងល់ខ្លួនឯងហើយបកស្រាយខ្លួនឯងហើយបើបកស្រាយខ្លួនឯងបានមិនហៅថាចម្ងល់តាមពិតសម្រាប់ខ្ញុំអត់ឆ្ងល់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំដាក់ពាក្យថាចម្ងល់គឺខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនជួបរួមជាតិទាំងអស់នឹងពិចារណាហើយនៅពេលដែលខ្ញុំដាក់សំណួរអញ្ចឹងទៅបងប្អូននឹងគិតថាអូអញ្ចឹងមែនតើវ៉េះឯងចេះតែនឹកឃើញអញ្ចឹងដែរពេលខ្លះណាបាទរឿងដំណើរមាតុភូមិនិវត្តរបស់លោកប្រធានសំរងស៊ីពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្នកវិភាគសង្គមនិងនយោបាយគាត់ហាក់បីដូចជាមានការបារម្ភមួយម៉ាត់ណាក៏មានការបារម្ភពីប្រជាប្រិយភាពលោកសំរងស៊ីអីចឹងទៅហើយមានចម្ងល់មានរឿងមួយទៀតគេតែងតែនិយាយចេះតែនាមអេមសុំមើលមុខសិនមិនទាន់ហ៊ានទទួលទេសុំមើលមុខសិនជូលីសែមគេតែងនិយាយថារឿងប្រទេសជាតិណាកុំគិតពីរឿងបុគ្គលត្រូវគិតអំពីបញ្ហាប្រទេសជាតិយើងស្ដាប់មកផ្លែតទៅវាអត់មានចម្ងល់ទេប៉ុន្តែបើយើងគិតឲ្យយូរយូរទៅវាទៅជាកើតចម្ងល់វាទៅជាកើតចម្ងល់នៅក្នុងប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យបងប្អូនកងមាសគាត់ថាអត់ឮសម្លេងប៉ុន្តែបងប្អូនដតៃឮសម្លេងខ្ញុំទេបាទបាទបងប្អូនដតៃឮសម្លេងខ្ញុំទេបាទព្រោះកងមាសគាត់ថាអត់ឮទេបាទប្រហែលជាបញ្ហាកងមាសក៏មិនដឹងបើបងប្អូនឯទៀតឮបងដោកយុទ្ធរាជគាត់ថាឮតាបងប្អូនឯទៀតគេថាឮតាបាទអឺ
bà hai chi bà nhà ha khang con mi nâng tên đấng mà ok tớ bọn cô này tiết là tiết cái ok tớ bà nọ bọn dư chi ly quạt tha lư ok ấy lớn môn nâng châu đào chùm ngó bọn chát cả bọ sẽ chùm ngó ní nhóm chồng dục cương khlaim nhóm hiên tam được khu sôn ra nhóm miên cương khlaim mùi làm bay màu bệnh trẻ cặp bên là khưởng khlaim nâng vía bẹp con chỉ môi nâng mình nói cha mà chấm nuôn đại cầm phong tài lê lơ bà ô con bông con ô con đại cầm phong tài lê lơ hay mình nói cha đại khi nhông dây trong này dây ngày nít bẹp con chỉ môi nâng ta đa rương này dây ở trong chung một quạt mong tờ bẹp con chỉ môi nâng ta đào rương bọn con school lên ta đào rương ấy, cái học đào rương chẳng hạn ta xây môi nè hiền cả tư buộc cả bao này cả tệ đồ cả tụ nơi Canada nè bọn con school lên nè ta đào rương nâng nè bọn con school là ok nhóm bạn khơi nợ video quạt mùi nú cặp em sao mấy nhóm nhóm bạn khơi quạt dây bị hướng người ná bạn rập bài ca AP ong ca xã hạ bà chi chết ai ná mọc sọc sai ai ná tha phốm tật tu l ca phát nô l ca ai ná nây lạ nâng lạ ai chị đá âm tha ong ca xã hạ bà chi chết nâng bạn có bà chung chi bần toàn nhóm tha khám ai ơi khám ai bờ miên khăm ai đôi à ta cả cha mà nè nâng á nè sống tốt hả bông bông bố mà nữ cha ớt bà giáo dương bạch cổ rụp tế dương vôn tà nạ cắm tại mà nữ cha đái kê sqoal hẹt sqoal phol sqoal bôn sqoal tô hay đó xâm đấy ta mà nè nâng quạt dọc tư bầm phô quạt tư bầm báo nè quạt này dây bài cặp lại lên sau hướng bà tê chết bà nà này quạt là biếp chạc đào từ lục xong đằng xí á quạt tha à rập bài ca nâng à nâng bàn màu bị ong ca sạp chế chết hồi dương xua quạt tha ta quạt chế xây tì mùi quạt nâng cứ chế chạy mà các bà chế mở nước bố nước nông xung cung Facebook đôi tạc nhóm đấy nâng hồi ta mà nè nâng mình đừng tập cách ngọt từ na ấy na này đi bông ôn đừng thà quạt dòng mày quạt nâng xong nâng si có vay hôn sen có vay à na có vay vay không miên tra không miên bờ này à nâng nâng cho môi yêu cầm sấy nâng đôi kia à ta nâng cho môi nâng yêu cầm sấy nâng đôi kia à lâu nâng cái bầm bao po đầm miên say tiệt à bầm bao po đầm miên hơi tam phân mẹ ni thế bông ôn mua chùm nuốn quạt mò xua nhom tha ta hưởng nâng bất để ớt bất để ớt nhom tha bất để bất say à ta nâng chạ đau tê sầm đây à ta nâng trong chạ đau bị hương ca phno khnien nung nè à ta nâng chạ đau thọ ong ca sạp chỉ chiết kể phom từ tu phom ấy nâng à ta nâng ớt phải giao tê bông ôn mà à ta nâng ớt phải giao tê bông hai đây ban dịch nhom dây chúa ta đang tam bức nhom trong bả lạ bả lô bả lạ mọt bả thau cho môi ta đang đi chú lý xem vấn đề khoản là thành che đời xa miên bong bả ôn dương mua chùm luôn nơi không bả tết con vô chở lom chùm môi nâng à mà xia nâng á con vô chở lom chùm môi à mà xia nâng tham men của ấy ông ca sạp chi chiết nhom tha thì bớt sân na chỉ ông ca sạp chi chiết cái này men nâng cứ tua tua bả tết sai tu tu prát tất nè chém sai môn kì à si sẽ ray voa kì nâng sai các bạn đã đọc về sát sanh nọ nâng sai miền này thà sát sanh nọ nâng bị chặt đầu tì bầm non rồi qua cái khoản là đã bị chặt đầu tì chẳng ngắn nè chẳng bàn bông ôn công vô cho lòng đại đại rương nị dây nâng cứ chia sát sanh nọ đây nè nữ ta nâng nữ na đây à ta nâng ở đằng cho lấy thế bông ôn nhóm tha ý chắc mai ấy của miền nào bà phơi chắc đâu à bà tê của bông ta chua ba nhà ha à này vô bay của bông ta miền ba nhà ha rương đại dương thử thơ cứ dương bà chăng như môi nâng bộ đại cả à vậy đại dương thử thơ
cứ chấp bát na và chăng như môi đồng bộ đại ca bộ xăm đang xí của bà chăng như môi bộ đại ca hơi dương nè đại chỉ nè sờ lạnh và tê chiết nè đại vô và tê chiết mau sờ lạnh nè cô dương thở tái này dây đam bay và tê chiết hơi ấy mình tình dây đam bay và tê chiết ăn ấy chạy che chạy cho ý vì từ chỉ cút chân tới à ta nó bò mập xiên với tâm nhiên mà nước chắc mai cút lê lơ chẳng à bạn khi nhông về bà bạ nâng nè bạn khi nhông bà bạ bà bằng chán vì chẳng bật tham mình chui chốt mình chui chào tê công ta à bằng cách bà nhà hà tê với bạn đã hôi không nhìn là nà kì thả ấy tê các bạn à ta nâng ớt đâng cho lây tùm ông à sạp sân lọ chẳng mà về chạc hơi ớt đâng cho lây cơn màu nơi thành chân bố đời xa dương miên hà mà nữ chạc bà phơ chẳng mà không ai dương quyền chân à chạc nâng ná nhóm dây thả chạc nâng để chạc cái thâm thở nhóm anh dây bà chẳng à vậy để nhóm chọn bộ sẽ ai thôi chìa cường khlem ngày nâng cứ chọn khâu các ba là ta nâng bị bây cả nhỏ tập hành nâng nghe ớt miên ấy chờ này thà rương tương ơn nó về rương một bất đề à vì đồ môi là cái bẹ cả vắt co bẹ ê na cái chanh mòn dây bà plơ hơi cái thà hôm ghế giang mơ tớ cái thà ảnh nâng về trên này vô bái à chạm đau nâng về trên này vô bái mơ tớ nè ảnh nâng bông ôn bì chà nà mới cho ảnh nâng nhầm còn là lược màu bà nâng đấy nhầm còn là bà chạy thà rương đá à ta nâng nị dây nâng cứ mên chì rương bất đề nè chỉ rương chạm đau sọc xịt ôi bộ dương tê chỉ rương chạm đau sọc xịt đôi chứ nè bởi khơi nhà ta nâng nơi giờ ná nẹ căn ở đá mạch ma thật khóc mà cả nhó khóc mà cả nhó đâu thật khóc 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 thơ thật đom đom khóc thơ hồi lư thật đá tơ nè tơ nô nâng cái ôi lùi ôi ấy đá tơ vâng nó bắt cách cút lê lơ ấy ấp đăng chó ấy chăng bầm bạc mẹn tên bà để sao ta mới là cha thôn thôn chắc mà về bờ tê về tới chỉ chừng hè chừng bà ở lấy hương bình năng cho riêng ta năng bà thường khèm nhóm nâng đôi chỉ hiện đòn hiện thương quân đi bà để lấy cho mà riêng chầm ngon đài là khi nhóm đặt này không bờ thiên là bọn mình mà đòn bà chầm ngon để khi nhóm đặt này không bờ thiên là bọn rồi bọc nhóm bẹp bọn cho môi nâng nẹ về phía này dục bái nâng sẵn cùng có tên ta lược là ông bì ca tứ rồi còn mình tứ rồi bọn lục xong đằng xí hỏi kì thà bờ lục xong đằng xí tứ lục xong đằng xí nâng bắt bóng phải chế bởi dịp hiệp bờ mình tứ nè nâng bắt bóng phải chế bởi dịp hiệp hỏi bà tư lúc xong đằng xí ai nâng miên bà chìa bà dịp hiệp hỏi à biệt nâng cái tên tập xa bà chọp cho mùi nâng ca xoan này dạ bà xênh bì môn màu nhóm mân ai gặp hiệp cho mùi nâng nẹ vì phiệp đài lược là ông bì chùm nội nâng tì bần tay chỉ tu tư nẹ vì phiệp tên tài lược là ông vì chúm nội nâng chỉ rương đó ra từ tam sầm nú này đầy kỳ xù nhóm mình ai gặp hiếp nơi thoáng thả nè tổng hòa nâng hạ bấy đâu chỉ dơ chất tốt nạn lưu bởi chế bởi dập hiếp lúc xong đằng xí á quát tơ cái đấy quát mình tơ cái đấy mình mến chia ca xoan này ra tì nhóm xong chùm hiếp cảm vị thi này vô bái vì khó hòm bí cách xa này dạ nẹ vị phía tay ta này dây thá nẹ này vô bái miên cách xa này dạ nhóm thá nẹ vị phía sẵn cung nâng này vô bái còn vô khổ bòn văn ná còn vô khổ nẹ này vô bái kê mình đá bằng cách xa này dạ thì tại nè nè dụ bài cứ kê thay xa nè dụ bài
nâng cam vị thi nà dô bài. Nè nà dô bài kê mân son nà giá. Nè kê mân son nà giá. Chỉ mùi nâng bà chê chôn tê. Tại kê đã cam vị thi nà dô bài. Đàm bấy áo bà chê chôn chứ rửa. À vậy tớ đã hào thạc cách son nà giá. À giá. Cách sân giá với cách làng chỉ lạc nạ thuê phía kì rứt có bẹt hụ phía kì miên ca prôm priêng chỉ mùi khỉa hai cho hát tà lê khá sẽ nhé bắt đất mẹ đáy prôm priêng chỉ mùi khỉa à nâng tớp kì hào thá chỉ cách sân giá. Còn tay nẹ nè dô bái kê ọt nè dây bì hướng xa nè dà tê. Chỉ ca bất ca nè dây xa đây nè anh cầm nọt thả nâng vì chỉ ca xa nè dà mẹn xa nè dà tê. Vì chỉ dốt tà xa nè dô bái. Vì chỉ vị thi xa nè dô bái. Hơi. À vây đại chỉ đại dương ai cót xùm gọt bán cứ cam vị thi nè dô bái. Không cầm vị trí nè dô bái, ca nè dây mình mến chì ca xa nè dạ. Ca nè dây, con tay chìa tu sở nạ nè dô bái, nâng ốc bài. Nấy vị trí xa nè ca nè dây, ông bí bà nhà hà nè dô bái bà nọc. Còn tay, cách xa nè dạ, cứ chìa cầm vị trí nè dô bái, đại kê cầm nọc. Không ca bà cút bà chênh, kì tờ xê chì lê lê á xô. Hỏi kì mình ca ai gặp hiếp kì tử xê chì lê lê à xô bà ca mùi, bà ca pi, bà ca bay, bà ca buôn, bà ca phèm mấy chăng thầy. Hỏi kì ai bà chê chôn nẹ chê rơ rơ. Bà sân nà chê nè khăn ông chùm nói co, chùm nói co, chùm nói co, chùm nói co để khuôn ai mang tử xê đắc nè khăn ông cam vị thi nè dô bài nâng á. Vì ạc là ơ. À nó vọt mặt bàn, ông bà mà thầm bởi chọc cháu thôi. À nó vọt mặt bàn, để ta mà cầm vị thi nè dô bài mùi bì bây buôn phép nâng. À nâng, kì hào thá, nẹ nè dô bài, mặt bàn à nó vọt, từ tám cầm vị thi nè dô bài, đại khuôn ánh, bàn cầm nọt. Xong này giá cứ chì phía xa mùi, dương thọ bà riêng nông bì, ca thuốc cách xong này giá. Nơi khăn ông sẽ có vật chìa lấy, nếu không sẽ có vật chế lấy dương riêng ông bị cách xa này dạ. À vậy tức là hào thật cách xa này dạ. Cách xa này dạ cứ bẹp bọn cho môi nâng cách xa này dạ rồi viên thuê phía kỳ. Nâng bẹp hụ phía kỳ. Hồi đời miên ca bà ông riêng khí riêng riêng luôn. Hồi bằng cách bán tới chứ cách xa này dạ mùi. Miên ca ai cả phía bà ông riêng tiền ọc khí. Nên này dô máy. Đôi chế đầm nào miên tập hôn này vọt. Nâng biết đại lục xăm nâng si thạc quát nâng tờ sọc huynh. Nếch cứ chế cô nè dụ bài. Rứa co chế dốt tờ xa nè dụ bài. Đại kê cầm nọt. Hai biết thay dốt tờ xa nè dụ bài. Viết prae prùa. Mình mến chỉ cách xa này giá, cách xa này giá. Cách xa này giá. Bà này anh bè bùa, này anh thở tại chân xong. Vì bùa này anh mến cách xa này giá, ôi ta hò thả. Bọn bà ốn, tính tâm ninh bị khí nhóm. Chùm nuôn, phải mơ nô la. Khí nhóm xa này giá thả, nơi thằng ngay bình ní, bình ní, bình ní, bình ní, bình ní. Khí nhóm đất ơi ta đo tè bọn bà ốn. Sẽ ta khí nhóm. Đó ngay nâng khi nhóm ạch bạc đất tâm ninh tử. Đó tẹp bọn phá ổn. Khi nhóm ạ. Thử ta chanh son thay khôi khát. Nâng tùm nục chất rồi bọn phá ổn. Vì phụ ấy, khi nhóm mang miên cây xa này ra phụ phụ. Khi nhóm bọn phá ổn tê lùi mà ở khi nhóm. Khi nhóm thử ta đất là bọt ở bọn phá ổn. Bọn khi nhóm ta tu lùi bọn phá ổn hả. Khi nhóm mình bán đất là bọt ở bọn phá ổn. Khi nhóm xin nhé mùi bọn bọn eo hói, sao này ra thật đất là bọn ở khi nhóm. Đất là bọn ở bọn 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 đây.
khi mình ban đất là bao nâng ao bằng ôn chắc xong chuộc cái sanh nhà mẹ nè xong chuộc cái sanh nhà anh nâng hướng cái sanh nhà với chăng bàn tay vô tại sao này vô bay về mình chăng nè David nè bon David cái sanh nhà mình vô tại sao này vô bay anh chăng nghe vô tại sao này vô bay dương tha từ bàn tay mình bọc cặp tha từ ấy hồi dương tha mình từ bên mình bọc cặp tha dương ập từ ấy anh nâng cứ chia vô tư sát này vô bài hồi vô tư sát này vô bài ní vía si song từ lứ tha tớ phía kỳ dương hay nâng phía kỳ kỳ à lấy Obama tha dương đạch khát trừ tạ tư châu lúc nông bà tế Campuchia phần tài ủ tìa hò tha bờ hôn sáng bất chọa cực chọa là họ tăng ơ bất chẳng phơi ạc ca bất chẳng phơi tắc bất chẳng phơi ạc phơi cục à lấy ao xong rằng si châu tam nè bà châu tam yon hò kì bánh yon hò châu tam phụng đán kì cạ tam phụng đán hiền châu mó kì bánh châu tam phơi tắc bộ tia vinh bộ ấy nâng kê nâng bành bộ chân bộ ấy nâng kê nâng bành Obama chẳng Obama chẳng á này bị pru dương thơ này vô bái dương tới dương bà cuột dương thở kết chế nẹ với phía thở kết tha ta khôn sáng phổ mọi chỗ lấy ớt cho dương ớt mạnh của mình dây chẳng thả khôn sáng phổ mọi chỗ lấy ớt ưu tè ho thả bờ ớt lúc này dây thả bà xong rằng si mình chôn tới sọc khmá mình tới sọc khmá xong rằng si nâng bắt bóng bà chìa bà dịp hiệp chốc bà phía kia hôn xa nâng kia khoản là túc thơ mấy cầm ai hôn cầm ai xong rằng si chôn tới sọc ai ban nâng khăn ông chân nam bì bón đam bây bầm bạc bà chìa bà dịp hiệp lục hôn lục xong rằng si chân miên này tha bà lục xong rằng si mình chôn tới sọc mình ban chân bà chìa chân nâng ọc chùm nưa chất đấy chân bà chìa bà dịp hiệp nè lục xong rằng si nâng trực bàn bạch bóng đời xa tại bộ bà đại ca ham mình áo xong rằng si chỗ rô vị thi xa mình áo xong rằng si chỗ à lấy bông ôi bị cha nàn tình vậy bị cha nàn chân tình mà bị cha nàn tình ôi bà mẹ thạm bơ đọc cả nè hôn sáng ham mình áo xong rằng si chỗ vì tôi chưa cầm hốc thì lẹ mùa lơ xong rằng si tha xong rằng si ạ chô sọc tam ca cầm nọt tam ca còn nót à mấy bà hôn sai này riệp chom cặp lương trăm bánh mình ao chổ anh nâng á đại chi chấm nói sầm khăn chấm nói sầm khăn nơi thoáng nần nơi thoáng thả dương chổ về toa tai kê chỗ kê ao dương chổ háo kê chạp dương nơi khnông nùng bởi kì chọn chạp dưỡng kì hiếp cầm lăng chạp nơi khăn nông tại bởi kì hiếp chọc phụng đánh kì bất ạc á miền này thà kê mình ao dưỡng chôl bởi tê phải đòi miền này thà chạp dưỡng của kê mình chọn chạp dì chọn kê mình ao dưỡng chôl bởi đòi à lấy chăm xù bà hôn sai nơi riếp chọn phàn ca mình ao xong rằng si chôl tam vị thị nâng nhưng chẳng xong rằng si nâng thử bạp kê tử dụng đấy chứ thử ọp bởi chìa bởi hiếp đây à lấy bom ôn chui bị cha nan tịnh mới à lấy xong rằng si nâng kê hiệp à lấy hôn san cặp phong hiệp chom ạ hiệp chom bật mình ao xong rằng si chôn mình ao bụi dương châu là à lấy nâng chạp tam chọt thuật bình nết tầng o nè tam chọt thuật bình nết tầng o kê mình ao xong rằng si chôn à lấy nè na hiền bạn để san bạn cái tha hôn san ắt cầm riêm cầm hành ắt chạp đam bay cầm ao nè từ xong rằng si anh nâng tì mùi từ tì pi tiết nè na để tha mình đăng tha hôn san hiệp chom cầm lăng ca pia tam chọt phụng đán hơi hướng mùi tiết nè na mình đăng tha hôn san nâng cầm phong tài hiệp chom tầm nè tầm nông chùa mùi nâng akasa cho đam bay cầm ao đập bụi nè khéo bờ tê tử
À, lấy bông bông kịch mơ. Bà ơ lô chì hôn sáy nè. Tì mùi. Ơ lô kịch thà. Bà bông bà sân nà chì lô xóm răng xì tử. Hôn sáy ạ nó vọt chạy bạp. Đôi đè hôn sáy thá. Đôi đè bụ hôn sáy thá nè. Hôn sáy ạ nó vọt chạy bạp. Ta hôn sáy ạ nó vọt chạy bạp dạng mạnh. Bà ạ nó vọt chạy bạp. Hiếp chom cầm lắng nơi bà liên dân hoa chạm chạp tới bà này. Mình chạm bạch bất lưu dân hoa. Mình chạm bạch bất chọa tam phủm đánh. Mình chạm bạch ấy tổng ơ. Cà phía xoắn để sốc sân đạp thân hoa bàn. Cà phía xoắn để sốc chết bàn. Mình men mình ơi cà phía đi. Hướng cà phía xoắn để sốc sân đạp thân hoa bàn. Bên đây bởi cà phía xoắn để sốc sân đạp thân hoa bây cho. Phụ áp bạc cách nát đa cầm riêng cầm hai cái pinh bà tê hả lời nè. Họ ngay nè. Aoi à mây à thong nơi tam chỗ là họ tầng ơ. Nơi tam phung sẵn cắt mọt nhộp. Tư cầm riêng cầm hai cái. Cầm ao kê tư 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 lúc xăm làng xì. Là hốt đó tiếp bạc cách tam ní thiết. Tha tư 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 nâng tư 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 phụ ổ tiêm ấy nà bẹp bọn nâng cấp bọt chết. Cho miên chế bạp ấy nát đây mà ao kê tư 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 lắm. Vì phố xăm ràng xí mến ô tiêm mến bụng phê vẹ con á. Bởi bụng phê vẹ con hướng ấy để ăn đại chết kia tờ tu sẽ có xăm ràng xí. Nè, hôn sai nâng tế nè, rồi thà vị ba hôn sai nâng tế nâng khai tới chiếc phê vẹ con. Nâng không nằm bán à diễn. Hôn sai nâng nè, nâng khai tới chiếc phê vẹ con nâng không nằm bán à diễn. À lời nâng à diễn nâng cổ bông tập hay đại xa tầng vơ hôn sai thọc tiết nâng. Xong bây ta mà ham. Mà hát thiên mà hát mất. Cô có phụng tập phê bụi bà rõm mây tư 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 khâu các ba hôn sàn bây buôn cái nhò. Ngày muôn nè. Nghe. Xong bây tay lúc lý xin lông có tuột bông hôn sàn là hôn mà rời dạ ca môn nộ. Hà nâng đời xa ấy. Đào xa tại hôn sáng nâng cứ chỉ phê rồi vẹt con nâng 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 bà nà diện. Hôn sáng thư thao bạp nâng á. Vì thư áo ạ diện nâng chua bà nhà hà. Đôi khi nê đài. Mẹ nế. Hôn sáng đã thư bạp nâng á. Vì thư áo ạ diện nâng miên bà nhà hà đôi khi nê đài. Mẹ nế. Đôi chân là hỏi bạn chỉ hôn sáng này thử bạn kì khóc các bạn mà đoàn hỏi mà đoàn tiết nơi không nằm bán à diễn. Nhưng tích tiết, à diễn kì nôm khí khóc các bạn hôn sáng, tôi ta hôn sáng đại kì cháu bạch. Bầm chưa khí nhóm chạm mửa. Đã. Đôi chân này, khí nhóm chọn bạch chạy thả. Cái tay anh đành dây thả trẻ. Bà xong răng si mình tư lược nâng tiết tế xong răng si nâng bát băng. Chỉ vẫn là vô bài thôi. Khi nhóm thầy hơi hơi mấy con nẹ thằng ơ khi nên nóng chết ta bỏ rõm vì chỉ vẫn là vô bài lúc xong đang xin mà lấy. À lời nẹ nẹ vì phía cái đầy. Nẹ mình men vì phía cái đầy. Ta khá lưu này ở ngay nóng chỉ xảy lời. À lời nóng miên tu này đi nóng khó nào vì phía hướng xong đang xin tư mà tư. Khó nào vì phía hướng hôn sáng phố mình phố. Quán là vì phía hướng đọc lên cầm sạc khá đưa của mình đọc lên. Quán là bà nâng nghe. Dương anh nôm khá nhiệt vừa ấy chùm rung oi hôn sáng. Chùm rung oi hôn sáng. À nó vô tâm lên thịt bà chết tư bà tay thế. À lấy chùm xua bọn phồn. Nè, à nâng chô chìa cầm lăng ạ sạc cầm chết mùi á. Nơi bà tế kế. Đại kế chỉ nẹ vì phía ai kể riêng. Tam đàn dân cung vì phía dân cung vì lúc tra ná tại bà bọn này bà tế Campuchia nâng vì ai kẻ riêng ổng nay chẳng bay nâng vì ai kẻ riêng tướp miên nẹ vì phía ai kẻ riêng mình miên bà nhà hà bà sân bà sân ná chi nế bà sân ná bà tế Campuchia ni bà sân bà tế Campuchia ni. Khmer nó rốt tha bị ba ai kể riêng. Rốt tiếng ẩm nát tiếng bay vì mình ai kể riêng phong. À lấy dương chóng. Rốt. Ai kể riêng dạng nà.
ឥឡូវយករោគឯករាជ្យយ៉ាងណាទៅរួចបើអាប្រព័ន្ធទាំង3នោះវាមិនឯករាជ្យផងហ្នឹងអ្វីដែលខ្ញុំគិតអ្វីដែលខ្ញុំគិតខ្ញុំគិតផ្ទុយពីអ្នកវិភាគសង្គមនិងនយោបាយបើខ្ញុំជាអ្នកវិភាគសង្គមខ្ញុំមិនបាញ់និយាយទេខ្ញុំដឹងថាហ៊ុនសែនធ្វើអាក្រក់ហើយខ្ញុំរកវិធីនិយាយរុញហ៊ុនសែននិងជំរុញហ៊ុនសែនឲ្យដោះស្រាយបញ្ហាខ្ញុំអត់និយាយថាហ៊ុនសែនត្រូវធ្វើអញ្ចេះហ៊ុនសែនត្រូវធ្វើអញ្ចោះសំរងស៊ីត្រូវធ្វើអញ្ចេះសំរងស៊ីត្រូវធ្វើអញ្ចោះឯងមិនបាច់ទេប្រគួតតែមកឥឡូវបងប្អូនគិតមើលបើយើងជាកោសិកាសង្គមម្នាក់យើងនិយាយអញ្ចឹងជួនណាទៅវាធ្វើឲ្យនយោបាយហ៊ុនសែនបងប្អូនដឹងមិនទេអ្នកវិភាគក្រៅសង្គមអ្នកវិភាគនៅក្នុងនឹងក្រៅគេនិយាយថាបើសំរងស៊ីមិនទៅគេមិនបញ្ជាក់ថាមិនទៅដោយមូលហេតុអីទេគេថាសន្យាឲ្យមិនទៅអ្នកនយោបាយខ្ញុំប្រាប់មិនមែនសន្យាទេជាយុទ្ធសាស្ត្រទៅឬមិនទៅរបស់សំរងស៊ីនេះគឺជាយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយមិនមែនការសន្យាទេជាយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយត្រូវពិនិត្យឲ្យបានច្បាស់តែកាលណាយើងយកពាក្យសន្យាវាខុសហើយពីព្រោះសំរងស៊ីអត់ដែលសន្យាជាមួយនឹងប្រជាជនទេសំរងស៊ីនិយាយសារថាគាត់ទៅប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីទៅរកដំណោះស្រាយនយោបាយដើម្បីឲ្យមានដំណោះស្រាយនយោបាយឬទៅចាប់ហ៊ុនសែននេះគឺជាសារនយោបាយមិនមែនជាការប្រកាសបងប្អូនខ្ញុំពិតជាទៅបើខ្ញុំមិនទៅខ្ញុំកាត់កចោលខុសសំរងស៊ីអត់ដែលសន្យាអញ្ចឹងទេខ្ញុំនិយាយនេះមិនមែនការពៀលោកសំរងស៊ីទេប៉ុន្តែអស់លោកមួយចំនួនត្រូវបែងចែកឲ្យច្បាស់អ្វីជាសារនយោបាយអ្វីជាការសន្យាបើយើងយកសន្យាយើងយកសន្យាមកនិយាយយើងថាបើសំរងស៊ីមិនបានទៅតាមសន្យាទេសំរងស៊ីនឹងបាត់បង់ប្រជាប្រិយភាពខុសហើយព្រោះសំរងស៊ីមិនមែនអ្នកសន្យាទេអ្នកនយោបាយអ្នកនយោបាយគេមានយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយវិធីសាស្ត្រនយោបាយកលសាស្ត្រនយោបាយណាជួនណាអ្នកជួនណាខ្លួនអត់ទៅទេក៏ប៉ុន្តែទស្សនៈនឹងទៅដល់ប្រទេសកម្ពុជាបាត់ទៅហើយខ្លួនសំរងស៊ីអត់ទាន់ទៅដល់កម្ពុជាផងហ៊ុនសែនរៀបចំកម្លាំងការពារសំរងស៊ីបាត់ទៅហើយនឹងហើយជាយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយជាកលសាស្ត្រនយោបាយអំណាចនយោបាយនិងវិធីសាស្ត្រនយោបាយដើម្បីឲ្យដឹងអំពីបច្ចាមិត្តនិងគូប្រកួតរបស់ខ្លួនត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចគេថ្លែងសារនយោបាយជាលក្ខណៈណាមួយក៏ដោយបន្ទាប់មករាល់ថ្ងៃនេះសំរងស៊ីអត់ទាន់ទៅដល់ប្រទេសផងលោកបងប្អូនមើលហ៊ុនសែនធ្វើយ៉ាងម៉េចចំពោះអ្នកនៅក្នុងស្រុកអស់លោកគិតមើលតើហ៊ុនសែនធ្វើយ៉ាងម៉េចចំពោះអ្នកនៅក្នុងស្រុកចាប់បន្ថែមគម្រាមបន្ថែមរៀបកម្លាំងបន្ថែមនិងថ្លែងសារអាក្រក់អាក្រក់និងបដិទ្ធព័ត៌មានមូលបង្កាច់បង្កើតវីដេអូព័ត៌មានជួលពួកអាធំទៅឲ្យបំផ្លាញព័ត៌មានការរួបរួមអញ្ចឹងមានន័យថាគ្រាន់តែសារនយោបាយរបស់សំរងស៊ីចេញទៅពួកសត្វឆ្កែនយោបាយរបស់យួនមួយចំនួនបានត្រៀមលក្ខណៈរួចជាស្រេចណែបានត្រៀមលក្ខណៈរួចជាស្រេចឃើញទេឥឡូវបងប្អូនជួយពិចារណាទាំងអស់គ្នាមើលបានត្រៀមលក្ខណៈអានឹងហើយជាយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយនិងជាកលសាស្ត្រនយោបាយអញ្ចឹងវាមានពាក់ព័ន្ធអីរឿងការគ្រប់គ្រងបាត់ប្រជាប្រិយភាពមិនបាត់ប្រជាប្រិយភាព
វាសំខាន់ចាក់ឲ្យហ៊ុនសែននឹងចេញកលាសានយោបាយណាចាក់ឲ្យហ៊ុនសែនចេញកលាសានយោបាយហើយដឹងហ៊ុនសែនធ្វើកាន់តែអាក្រក់ហ៊ុនសែនកាន់តែមានទម្ងន់នេះហើយបើលោកឯងមិនធ្វើឲ្យហ៊ុនសែនខុសទេមិនធ្វើឲ្យហ៊ុនសែនច្រឡោតមិនធ្វើឲ្យហ៊ុនសែនតកណាច្រឡោតវាដើរខុសតកណាហ៊ុនសែនដើរខុសហ៊ុនសែនមានទម្ងន់ទម្ងន់ជាមួយអ្នកណាមិនមែនទម្ងន់ជាមួយយើងទេទម្ងន់ជាមួយអន្តរជាតិហ៊ុនសែនខុសពីការទទួលកតិកាសញ្ញាកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសអនុសញ្ញាស្ដីពីសិទ្ធិមនុស្សកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសស្ដីពីប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឃើញហ៊ុនសែនខុសហេហើយហ៊ុនសែនកាន់តែចាប់ហ៊ុនសែនកាន់តែខុសហ៊ុនសែនកាន់តែធ្វើអាក្រក់ហ៊ុនសែនកាន់តែខុសអានឹងហើយកលអាសាសនយោបាយមិនមែនជាកិច្ចសន្យាអីទេហើយសូមឲ្យអ្នកវិភាគកុំយកចិត្តទុកដាក់រឿងប្រជាប្រិយភាពលោកសំរងស៊ីឥឡូវបើអ្នកវិភាគយល់ឃើញថាសង្គមមួយនេះវាមិនល្អមេដឹកនាំមួយនេះវាមិនល្អខ្ញុំមិនដឹងថាអ្នកវិភាគសង្គមទាំងអស់នោះគាត់យល់ថាតើសង្គមនឹងវាល្អអត់ទេប្រហែលជាគាត់យល់ថាល្អ50អាក្រក់50ហើយបានគាត់អាចនៅកដាលបានបានគាត់អាចនៅកដាលបានប៉ុន្តែបើសិនណាជាវាល្អត្រឹមតែ20ហើយវាអាក្រក់រហូតដល់80ហើយគាត់បែរទៅជានៅកដាលខ្ញុំថាมันអាចទេមែនទេអាផោះខ្ញុំថាវាមិនអាចទេមែនទេអផោះវាមិនអាចទេអញ្ចឹងខ្ញុំពិនិត្យចុះពិនិត្យឡើងមកសាររបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាពួកគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាពិសេសឆ្កែនយោបាយរបស់ហ៊ុនសែនមានអាឆ្កែនិយាយ Facebook មានអាសត្វសណក់ទៅសេខមិនលាក់នឹងលាក់អីជាដើមដោយអាបងដាវីតអាចគោនេះអីហ្នឹងណាយើងសួរអញ្ចឹងយើងសួរថាពួកហ្នឹងវាប្រឹងនិយាយថាអូសំរងស៊ីបោកសានេះជីវិតសំរងស៊ីចប់ហើយឲ្យតែសំរងស៊ីចូលស្រុកមិនបានសំរងស៊ីចប់ហើយប៉ុន្តែវាអត់បានបញ្ជាក់ថាតើហេតុអីបានជាសំរងស៊ីចូលស្រុកអត់បានហ៊ុនសែនមិនឲ្យចូលហ៊ុនសែនមិនបတ်ច្រកទាំងអស់មិនឲ្យចូលពួកវាអត់និយាយទេហើយដល់ពេលពួកវាចេះតែបន្តអញ្ចឹងអ្នកវិភាគក៏បន្តអញ្ចឹងថាបើសំរងស៊ីមិនបានចូលស្រុកទេប្រជាប្រិយភាពលោកសំរងស៊ីធ្លាក់ចុះហើយមិនអាចកើនឡើងទៀតទេពួកខាងគណៈបកប្រជាជនគេនិយាយអញ្ចឹងទៀតថាឲ្យតែសំរងស៊ីនឹងមិនអាចចូលស្រុកបានទេសំរងស៊ីនឹងក៏ហក់បោកប្រាស់ហើយមិនមានប្រជាប្រិយភាពប្រជាជនលែងគាំទ្រសំរងស៊ីហើយហើយគាត់ដឹងគាត់យកអីមកវាស់ថាប្រជាជននឹងមិនគ្រប់គ្រងសំរងស៊ីដោយសារតែគាត់មិនបានទៅចូលស្រុកគាត់យកអីមកវាស់បើគាត់ចង់វាស់ដូច្នោះគាត់ត្រូវដឹងថានៅពេលដែលសំរងស៊ីចូលស្រុកប្រកាសចូលស្រុកតើហ៊ុនសែននឹងព្រមរៀបចំក្បួនចាប់គាត់នៅពលានយន្តហោះដែរឬអត់តែប៉ុណ្ណោះហើយចាប់គាត់ដាក់គុកមែនឯអត់ចុះបើមនុស្សច្រើនទៅទទួលសំរងស៊ីតើហ៊ុនសែននឹងត្រូវរៀបចំធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីចាប់ខ្ញុំប្រាប់បើខ្ញុំជាហ៊ុនសែនណាខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យមានបញ្ហាវិធីល្អបំផុតគឺខ្ញុំរាំងគប់ទាំងអស់មិនឲ្យគេចូលស្រុកទេបើកណ្ណាតែសំរងស៊ីចូលស្រុកហើយប្រកបណាស់ប្រជាជនប្រកបជាទៅហើយអ្នកដែលគ្រប់គ្រងនឹងប្រកបជាទៅអ្នកដែលឈឺចាប់ក្រមរបបនឹងប្រកបជាទៅហើយប្រកបជាទៅហើយតទៅបើកងកម្លាំងហ៊ុនសែននឹងឬក៏ពួកយួនឬក៏ពួកចិនដែលយើងហៅថាពួកបរទេសជាបាតដៃទី3ដែលអ្នកវិភាគនិយាយថាអាចជាបាតដៃទី3បកអរឿងខ្ញុំថាទោះជាបាតដៃទី3ណាបកអរឿងក៏វាធ្លាក់រឿងនឹងទៅដល់ហ៊ុនសែនដែរ
công này gì công này dây tháng à bạn đây tì bay ấy phải giặt à bạn đây tì bay ấy chuẩn chết kê ấy nhóm tha hướng nâng vì miền nào ấy gặp bàn tay hướng bạn đây tì bay hướng nẹt đất non bà tê muối bà à mà cha bà tê nâng vì phổm ôi à bạn đây tì bay thuê cát à mà cha bà tê nâng hơi về con cò hơi bậc nhóm chỉ mà cha bà tê đời hôn sàn với nhé nhóm bậc nhóm mình miền chê tà na chăng ấy nhóm ôi nẹt na tà thuê bàn ô bà ma thà ខ្ញុំ គាត់ ណា ចង់ ចាប់ សំ រង ស៊ី ខ្ញុំ រៀប កម្លាំង ចាំ ចាប់ មិន មែន ខ្ញុំ សម្លាប់ សំ រង ស៊ី ដើម្បី បង្កើត បញ្ហា ប៉ុន្តែ មាន អា ពួក ទី 3 អា ប្រទេស ទី 3 ហ៎ ខ្ញុំ ត្រូវ គិត ថា ចុះ បើ មិន ជា គ្នា អញ គេ ចង់ ធ្វើ បាប អញ គេ ទៅ ធ្វើ បាប សំ រង ស៊ី អញ្ចឹង អ្វី ដែល វិបត្តិ នយោបាយ នឹង គឺ ជា វិបត្តិ របស់ អញ ចុះ បើ ជន ទី 3 មក បាញ់ សំ រង ស៊ី ស្លាប់ រឿង ទាំង អស់ វា មិន ធ្លាក់ មក លើ អញ ដូច្នេះ ខ្ញុំ ត្រូវ តែ ចាត់ វិធានការ សព បែប យ៉ាង ដើម្បី ការពារ សំ រង ស៊ី ដើម្បី ការពារ សំ រង ស៊ី មិន ឲ្យ គេ ធ្វើ គុត តែ រៀបចំ ចាប់ អនុវត្ត ច្បាប់ បើ ពុំ ដូច្នោះ ទេ អ្នក ដតី គេ មក សម្លាប់ សំ រង ស៊ី ឬ ក៏ សម្លាប់ អ្នក ដតី ទៀត គឺ រដ្ឋាភិបាល ខ្ញុំ អ្នក ទទួល ខុស ត្រូវ ឥឡូវ ខ្ញុំ គិត វិញ រួច អញ្ចឹង បើ ខ្ញុំ ជា រដ្ឋាភិបាល នឹង ខ្ញុំ ភ្លើ ខ្ញុំ ភ្លើ បើ ខ្ញុំ គ្រាន់ តែ ចង់ ចាប់ សំ រង ស៊ី ហើយ មាន បាត់ ខ្ញុំ មិន នឹក ឃើញ ដល់ អា ពួក បាត់ ដៃ ទី 3 នឹង ដែល វា ទម្លាក់ កំហុស ឲ្យ ខ្ញុំ ខ្ញុំ ទៅ ភ្លើ ឥឡូវ បង ប្អូន ជួយ ពិចារណា មើល ហើយ ចុះ ហេតុ អី បាន ជា អ្នក វិភាគ តែង តែ លើក ឡើង ថា អា ប្រយ័ត្ន ពួក បាត់ ដៃ ទី 3 ប្រយ័ត្ន ពួក អី នឹង ខ្ញុំ ថា ប្រាប់ ហ៊ុន សែន វិញ បាន ត្រូវ មិនបាច់ កម្លាច សំ រង ស៊ី ទេ សំ រង ស៊ី គេ ដឹង ច្បាស់ ហើយ ហើយ ពួក យើង ក៏ ដឹង ច្បាស់ ដែរ អ្នក ណា ធ្វើ ក៏ ដោយ គឺ ជា ស្នាដៃ របស់ ហ៊ុន សែន ទាំង អស់ ពី ព្រោះ របប ហ៊ុន សែន ណេះ ដូច្នេះ របប ហ៊ុន សែន មាន តួ នាទី ការពារ ផង មាន តួ នីតិ ការ អនុវត្ត ច្បាប់ ផង ពី ព្រោះ ច្បាប់ ប្រទេស កម្ពុជា មាន ច្បាប់ ណា ឲ្យ បាញ់ សម្លាប់ មនុស្ស ទៅទេ អ្ហ្មេច អញ្ចឹង ដែល ខ្ញុំ និយាយ ថា ខ្ញុំ វា មាន ចម្ងល់ ហេតុ អី បាន ជា អ្នក វិភាគ សង្គម ជាមួយ នឹង ពួក គណបក ប្រជាជន នឹង ពួក អា Fresh New ពួក អី នឹង និយាយ ដូច គ្នា និយាយ ថា បើ សំ រង ស៊ី អត់ ទៅ ទេ ແນ່ ມັນ បាន ចូល ស្រុក នៅ ពេល នឹង ទេ សំ រង ស៊ី នឹង បាត់ បង់ កិត្តិយស នឹង បាត់ បង់ ប្រជា ប្រិយ ភាព ហើយ ប៉ ពួក ហ៊ុន សែន ក៏ និយាយ ចឹង ដែរ ហើយ ឆ្កួត បង ប្អូន បើ ខ្ញុំ ជា គណៈ ប៉ ប្រជា ជន កម្ពុជា ចាំ បាច់ ខ្ញុំ និយាយ ចឹង ខ្ញុំ ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច ខ្ញុំ បាច់ និយាយ ឯង ខ្ញុំ ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច រៀប ចំ យ៉ាង ម៉េច កុំ ឲ្យ សំ រង ស៊ី ចូល ស្រុក បាន ហើយ ឈប់ អា និយាយ តា កាល ណា យើង និយាយ មុន ហើយ យើង រៀប ចំ មិន ឲ្យ សំ រង ស៊ី ចូល ស្រុក បាន មាន ន័យ ថា អា យើង និយាយ ហើយ នឹង ជាមួយ នឹង អា ការ រៀប ចំ ហាម សំ រង ស៊ី មិន ឲ្យ ចូល ស្រុក នឹង គេ រឹត តា ខឹង អា អ្នក ហាម មិន ឲ្យ សំ រង ស៊ី នឹង ចូល ស្រុក ទៅ ទៀត មិន ត្រឹម តែ សំ រង ស៊ី មិន អាច ធ្លាក់ ចុះ អ្នក គ្រប់គ្រង ទេ គេ ថែម ទាំង បន្ត នឹង កើន អ្នក គ្រប់គ្រង ទៀត ពី ព្រោះ អី ពី ព្រោះ សំ រង ស៊ី ទៅ ប៉ុន្តែ ហ៊ុន សែន មិន ឲ្យ ចូល ក្នុង ចំណុច អស់ នឹង ហើយ ជា ចំណុច មួយ ដែល ខ្ញុំ ចង់ បញ្ជាក់ ថា ពេល ខ្លះ អ្នក វិភាគ សង្គម ជាមួយ នឹង គណៈ បព ប្រជា ជន និយាយ ហាក់ បែរ ដូច ជា ស្រប គ្នា ស្រប គ្នា អា អ្នក វិភាគ សង្គម និង ពួក ប្រព័ន្ធ សង្គម Facebook របស់ ហ៊ុន សែន ហើយ នឹង ទូរទស្សន៍ ហ៊ុន សែន និយាយ ដូច គ្នា ចំណែក ឯ ហ៊ុន សែន ផ្ទាល់ ត្មង រក វិធី រាំង ស្ទះ ធ្វើ ម៉េច កុំ ឲ្យ សំ រង ស៊ី ចូល ពេលហ្នឹង ប្រជាជន ចាំ មើល ដល់ពេល គេ ខាត់ សំ រង ស៊ី មិន ឲ្យ ចូល គេ ថា ឃើញ ទេ សំ រង ស៊ី ក៏ ហោះ អា បង ប្អូន ទៅ ជឿ អី កើត សំ រង ស៊ី អូ ជឿ អី កើត កុំ តាម សំ រង ស៊ី ទៀត អា ហ្នឹង វា ចូល សង គេ ទៀត ប្រជាជន ខ្មែរ នៅ មាន កម្រិត គាត់ ក៏ ចេះ ទៅ ជឿ គេ ទៀត ទៅ ខ្ញុំ អត់ យល់ ឃើញ អញ្ចឹង ទេ ខ្ញុំ អត់ គិត ពី ប្រជាប្រិយភាព លោក សំ រង ស៊ី បើ លោក សំ រង ស៊ី ទៅ ក៏ ខ្ញុំ នៅ តែ គ្រប់ត្រ
mình tới có khi nhóm nơi ta quan trọ khi phải chạy bọn phá ôn ai tiết là tiết khi nhóm ạ đăng này khi nhóm còn ạ đăng bản này còn ta đăng thả bật tế Campuchia mùi ni khi nhóm ạ tầm lẹ tầm nguồn áo xóm ràng xí cầm sạc hà ta ai nhạc tu rời tì khi nhóm nhạc tầng ọc nìa chia mà chạp bật tế tầng ọc nìa cứ chỉ nhạc tầng tu khó trời dùng bố chúc của Việt Nam bật tế chết luôn anh khiom ở vô bất tế chiết khiom tự nhai chấm mùi nướng lục xăm răng xì tê tu chỉ lục xăm răng xì tử có khiom quan tro tu chỉ mình tử có khiom quan tro hai đây vì pru nẹt này vô bài miền hai đôi khiom này dây chăng mình tử cứ miền hai đây sầm nuôi những số ta hai đây ban chỉ mình tử bắt có chỉ miền hai nơi không rời dạ cao mặc hai chieng pi khai vì anh miễn bà nhà hà bài bố đại phố áo dương mình anh nước màn bàn tử mình mến nơi lưu ca xâm rách tay phía kỳ dương mà mốc ghê vì xâm rách bồm từ lưu dứt từ xa dương thả tay dương riêng cho nhau mấy đám bây châu ta gửi bàn bì bố khang hôn sáng kỳ rô vị thi ràng xìa khang hồn sáng kê rô vị thi ràng xe chấm nay ai khang dương rốc lâu xâm rạp chỗ bà chết khang hồn sáng kê rốc vị thi bất mần ao dương chỗ bất lâu mần ao dương chỗ chấm nay ai khang dương rốc lâu xâm rạp đào chỗ bà dương rốc chỗ rạp chỗ bán dương chỗ bà rốc chỗ rạp chỗ mần bán lâu kê kê la ốc kê kê rịp khăng pế dương mình ai chồ bán còn dương bận to sa cam một phép nội dung bài prachang to từ tiệt prachang to từ tiệt khi ông phép chồ có khi ông quan tro lục sam rằng si mình chồ có khi ông quan tro đợt khi ông phải từ lơ mu là hết hun san gặp bung thua sập ngày cả ví tâm lấy là bao khi ông có lon máu khi ông phép hơi thà à vậy đã tầm khăn mình men khi nhom khai xong rằng si mình tự ti khi nhom khai hun san bật phơi mình ao tư mình ao chôl tự ơi tại chôl man Obama ta quật tự đo thay tự đo thay sự phép ca tan chọn phụng đái lên gặp lương sát ta âm ra sát ta âm say sát ta rút cơ hội nơi bèn nâng hơi bà chi chuôn mà vùng nôm khi tử ở châu bờ hun san thòm man đặt bung pang máu Obama nè dùng Obama chẳng hạn rồi có nơi tam chọn phụng đại nông việt phu ở papua đó bật tê kia bật tê ai nhận thấy là nó Obama chẳng hun san bằng các pratica ai mua xe điện tử thế nhé ai châu bán sông châu bàn tay bà dương tự đo sọc thay hói kịp bất cục chọn là hói à nâng đàm bây bạc phơi về toa tà nét nơi khăn ông sọc nâng bạc phơi bị khăn khăn máu khăn khéo của hồn tới khăn khăn ông nâng có bốc màu à nâng màn tử rồi sở rốt màu tới cái đấy mình tới cái đấy cứ chi dứt là xa mình men chi ca xa này già khăn nhông bạc cắt luôn anh thà khăn nhông nơi tài bần to ca còm trô cả nạp bạc xong cử chết bà chăng tu chết ngay bà muôn với chị ca châu tư mạnh đo Campuchia đôi ca riêng trong tục sạch rồi bà hồn sáng đôi bà ca nà mùi cả đôi nhóm nâng bình to con trô nẹ này vô bài ai to su mà tệ to thật tiệt phía xa mà mắt rương bà tê chết mình men chỉ rương tắc chồng khói rưu cả tắc chồng môn này đi khi miên này này vô bài cứ việc bài bà mình tiền toạt akrok khăng nè về tới chỉ là ó khăng nè về tới chỉ ạc rồi được chưa hai bạn chỉ khi nhom mình dùng bị bom ôn dương mua dùng nuối để quạt khi nhom bồi dưỡng đam bấy là thấy bị chia tập tại tại khi nhom mình thưa ca vì phía nẹt đặc nom nỉnh che nẹt đặc nom nỉnh cho ấy lần này cầm lăng bật tê dương
ประชาชนยังมีติดอะไรตึกใบโดยกรมดำชัดไรน้องตึกกูดเลยเลยน้องมากรมตึกตึกใบตึกคางกรมเนี่ยได้อาสกรรมทำไมยังเนี่ยติดหอยมันนึกอาสกรรมนั่งช่วยประเทศชาติเชิญอาสกรรมอ่ะหอยมันถมแต่อาสกรรมมันเทเวได้ធ្វើសកម្មភាពទាញរឿងអសកម្មមិនឲ្យគេធ្វើតតទៅទៀតនេះសំខាន់ទាញទាញគេមិនឲ្យធ្វើរឿងអសកម្មណាបងប្អូនមិនឲ្យគេទាញគេមិនឲ្យធ្វើរឿងធំត្រូវទៅទាញគេបន្លប់គេទៅបង្កើតអង្គភាពនេះអង្គភាពនោះទៅទាញមនុស្សកុំឲ្យមនុស្សទៅគិតពីរឿងជាតិកុំឲ្យគិតរឿងជាតិឲ្យគិតទៅវាយសំរងស៊ីទៅឲ្យគិតទៅវាយកឹមសខាទៅឲ្យគិតមកវាយអាឡុងមកឲ្យគិតទៅវាយសុនារាទៅឲ្យគិតទៅវាយអីចឹងទាញមនុស្សអញ្ចឹងទាញមនុស្សអញ្ចឹងខ្ញុំបច្ចៈហើយទៅរួយក្តោយទៅមិនរួយក្តោយយើងត្រូវតែគ្រប់ត្រហើយពួកអ្នកដែលថាមិនទៅមិនអីនឹងអ្នកនឹងអត់មានប្រយោជន៍អីទេខ្ញុំហ៊ាននិយាយថាអត់មានប្រយោជន៍អីទេពួកនេះបានត្រឹមមកថាសំបីតាគេថាចូលទៅក្នុងស្រុកប្រឆាំងជាមួយហ៊ុនសែនមិនឲ្យទៅទេគ្រាន់ណានិយាយប្រឆាំងមួយហ៊ុនសែនហ្នឹងគេមិននឹងទៅហ៊ាននិយាយផងប៉ុន្តែប៉ាកែខាងប្រឆាំងជាមួយសំរងស៊ីប៉ាកែខាងវាយតម្លៃសកម្មភាពនយោបាយសំរងស៊ីហ៊ុនសែនជាជនក្បត់ជាតិជាជនថោកទាបជាជនធ្វើឲ្យប្រទេសជាតិរងគ្រោះថ្នាក់រហូតដល់ពេលហ្នឹងគ្មានអ្នកណាម្នាក់ថាហ៊ុនសែននឹងអស់ប្រជាប្រិយភាពហើយគ្រាន់តែនិយាយអស់ប្រជាប្រិយភាពវាធម្មតាប៉ុន្តែដឹងតែហ៊ុនសែនធ្វើអញ្ចឹងហើយសុខចិត្តនៅធ្វើជាមនុស្សនិយាយអត់ធ្វើអីសោះដើម្បីប្រទេសឯងបានតែត្រឹមនិយាយឲ្យប្រជាជនយល់ឥឡូវប្រជាជនពេលហ្នឹងអត់ត្រូវការយល់ទេប្រជាជនត្រូវការអ្នកដឹកនាំប្រជាជនពេលហ្នឹងអត់ត្រូវការអ្នកនិយាយច្រើនទេខ្ញុំនិយាយនេះខ្ញុំបញ្យល់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋឲ្យឥឡូវខ្ញុំមិនត្រឹមតែនិយាយទេខ្ញុំធ្វើនៅខាងក្រៅឆាកហើយអត់ត្រូវការតប៉ែច្រើនទេអត់ត្រូវការបើនិយាយក្នុង Facebook វាយជន់ផ្ដាច់ការឲ្យច្បាស់អញ្ចឹងឥឡូវខ្លួនឯងជាអ្នកណាខ្លួនឯងអត់ដឹងផងជួនណាទៅលោដំពងហ៊ុនសែនបន្តិចទៅងាកចេញពីហ៊ុនសែនមកដំមកវាយសំរងស៊ីបន្តិចទៅងាកពីហ្នឹងទៅទៅចាក់កសម្រាប់ខ្លួនឯងបន្តិចទៅពួកអស់ហ្នឹងអត់មានគំនិតអីប្រកបជាទេណាអត់មានគំនិតប្រកបជាអីសោះហើយមិននឹងទៅធ្វើស្អីបើនិយាយពីទ្រឹស្ដីហូប៉ុន្តែបើឲ្យទៅប្រកួតជាមួយហ៊ុនសែនតើអូខ្ញុំទៅទេខ្ញុំមិនប្រកួតទេខ្ញុំមិនដើរតាមហើយបើនិយាយថាអ្នកឯងស្រឡាញ់ជាតិអូខ្ញុំស្រឡាញ់ជាតិណាស់ដោយសារតែខ្ញុំស្រឡាញ់ជាតិខ្ញុំមិនចង់ឲ្យសំរងស៊ីទៅកំទេចជាតិទៅអីណាហ្នឹងទៅឆ្កយអញ្ចឹងទៅហ៊ុនសែនបំផ្លាញជាតិឡើងអាលាយអស់ហើយអត់មានយកភ្នែកទៅមើលវាទៅជាសំរងស៊ីទៅវិញឥឡូវថាសំរងស៊ីខុសបន្តិចបន្តួចទៅចោះប៉ុន្តែបើប្រៀបធៀបជាមួយហ៊ុនសែនណាខុសធ្ងន់ជាងអញ្ចឹងហេតុអីបានជាពួកហ្នឹងតម្រង់គ្រាប់ព្រួញទៅរហូតដល់សំរងស៊ីអាអ្នកដែលបំផ្លាញជាតិហ្នឹងពួកហ្នឹងអត់ហ៊ានពីព្រោះអាអ្នកបំផ្លាញជាតិហ្នឹងវាមានដុល្លារអាអ្នកបំផ្លាញជាតិហ្នឹងវាមានកភ្លើងអាអ្នកបំផ្លាញជាតិហ្នឹងវាមានអំណាចវាមានស្រីស្អាតហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅអានអ្នកនៅក្រៅប្រទេសមួយចំនួនដែលបឡំបកើនិយាយម្ដងឆ្វេងម្ដងស្ដាំម្ដងឆ្វេងម្ដងស្ដាំឥតប្រកបប្រជាអ្នកខ្លះយូរយូរទៅវាទៅជាវាកលចរិត Facebook ពីព្រោះដល់កាលណាអីមិនដឹងបងប្អូនគេហៅវាកលចរិត Facebook ហ្នឹងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់យេខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាឧបមាថារឿងបញ្ហាតំណស្រ័យនយោបាយអ្នកនយោបាយគេត្រូវតំណស្រ័យតែយើងនេះត្រូវនិយាយរិះគន់ហ៊ុនសែនទៅ
ហ៊ុនសែនសម្រាប់ប្រជាធិបតេយ្យប្រជាធិបតេយ្យមិនមែនរបស់ហ៊ុនសែនមិនមែនរបស់សមរង្ស៊ីកឹមសុខាណាប្រជាធិបតេយ្យរបស់ខ្មែរទាំងអស់គ្នាតាសិទ្ធិមនុស្សរបស់យើងទាំងអស់គ្នាតាហើយយើងមិនមែនតដើមដើម្បីសមរង្ស៊ីណាយើងមិនមែននិយាយដើម្បីសមរង្ស៊ីណាយើងនិយាយដើម្បីប្រជាជនខ្មែរទៅបានតាទោះជាយើងមិនចូលចិត្តលោកសមរង្ស៊ីក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែបើហ៊ុនសែនគាត់សម្រាប់ប្រជាធិបតេយ្យហើយរឿងអីដែលយើងមិននិយាយដើម្បីប្រជាជននិងដើម្បីខ្លួនឯងអញ្ចឹងហេតុអីបានជាពួកនឹងអត់និយាយរឿងហ្នឹងហើយមកវាយតម្លៃទៅរឿងសមរង្ស៊ីអានឹងយើងឆ្ងល់ហើយបងប្អូនឆ្ងល់ហើយឆ្ងល់ឆ្ងល់មនុស្សប្រភេទហ្នឹងឯងខ្មែរប្រភេទហ្នឹងទេរឿងមានតែពីរទេខ្មែរប្រភេទហ្នឹងបើមិនមែនជាខ្មែរអ្នកគ្រប់គ្រងហ៊ុនសែនក៏ជាអ្នកដែលឆ្លៀតឱកាសដើម្បីកេងចំណេញហើយខ្មែរយើងដល់ដំណាក់កាលប្រទេសជាតិដោយសារតែប្រទេសជាតិមានបញ្ហាហើយខ្មែរយើងមានពួកអាអ្នកកេងចំណេញហ្នឹងជាពិសេសអាអ្នកចេះដឹងមួយចំនួនហ្នឹងវាកេងចំណេញវាចង់កេងចំណេញវាចង់កេងចំណេញចង់ឲ្យថាធ្វើម៉េចឲ្យសមរង្ស៊ីបាត់ប្រជាប្រិយភាពទៅកាលណាបើសមរង្ស៊ីបាត់ប្រជាប្រិយភាពទៅអញហើយអញម្ដងហើយខ្មែរយើងចូលចិត្តអញ្ចឹងហ៎ហើយអត់ធ្វើអីទេចង់ទៅដដើមរបស់គេតែហ្មងខ្មែរយើងបង្កើនប្រជាប្រិយភាពខ្លួនឯងអត់ព្រមធ្វើទេចូលចិត្តវាយប្រហារគេដើម្បីបង្កើនប្រជាប្រិយភាពខ្លួនឯងហើយបើវាយប្រហារមនុស្សអាក្រក់ដើម្បីប្រជាប្រិយភាពបើថាប៉ូលីសមានផនល្អមិនល្អនៅស្រុកអាមេរិកាំងនេះគេថាប៉ូលីសដែលចាប់គេបានច្រើនចាប់ speed អីឡានអីបើខុស speed អីឡានបើខុសភ្លើង stop អីប៉ូលីសវាមានដូចថាគេចាប់បានច្រើនអញ្ចឹងទៅគេមានផនល្អអីអញ្ចឹងទៅអានឹងដើម្បីបានប៉ូលីសនឹងមានផនល្អវាតរតែប៉ូលីសនឹងចាប់បានច្រើនក្នុងមួយខែសរុបទៅបានប្រមាណបង់លុយចូលរដ្ឋប្រមាណហើយចាប់នឹងអត់មានខុសទេចាប់នឹងត្រឹមត្រូវហើយបង់នឹងត្រឹមត្រូវហើយចូលតឡាការកុំលីនឹងត្រឹមត្រូវមានន័យថាប៉ូលីសនឹងមានផយគេខំប្រឹងធ្វើការងារដើម្បីឲ្យគេคลายទៅជាអ្នកការងារល្អនៅប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យដើម្បីឲ្យគេតម្លើងយើងជាឋានន្តរស័ក្តិគេអត់យកលុយទៅទិញគេខំប្រឹងធ្វើការងារដើម្បីឲ្យខ្លួនឯងនឹងគេមើលឃើញខ្មែរយើងពួកអាចេះដឹងមួយចំនួននិងពួកអបកាយនិយាយមួយចំនួនពួកគេអត់ខំប្រឹងធ្វើល្អនិងប្រឹងប្រកួតជាមួយនឹងពួកផ្ដាច់ការចាប់មនុស្សអាក្រក់វាយមនុស្សអាក្រក់ទេវាយមនុស្សបំផ្លាញជាតិមនុស្សក្បត់ជាតិទេដើម្បីប្រជាប្រិយភាពរបស់គេមកវាយជនរងគ្រោះហើយអាណាគេជឿពួកនឹងនោះហើយពួកនឹងមានប្រជាប្រិយភាពមកពីណាហើយមានអ្នកខ្លះទៀតនៅពេលដែលគេមានប្រជាប្រិយភាពធ្វើម៉េចរួមសហការគ្នាដេញអាអ្នកមានប្រជាប្រិយភាពនឹងចោលដើម្បីឲ្យខ្លួននឹងឡើងទៅឈរកន្លែងនឹងដើម្បីកាន់ប្រជាប្រិយភាពដល់ពេលឡើងទៅកន្លែងនោះមានបានប្រជាប្រិយភាពណាពីព្រោះហេតុអីពីព្រោះខ្លួនមិនបានកសាងមូលដ្ឋានគ្រឹះឲ្យគេជឿហើយខ្លួនចេះតែចង់ខ្មែរយើងចូលចិត្តដេញគេចេញឲ្យទៅយកកន្លែងគេអាចារ្យរបៀបហ្នឹងខ្មែរយើងមានជាពិសេសអ្នកតាមប្រព័ន្ធសង្គម Facebook មួយចំនួនហ្នឹងមួយចំនួនចូលចិត្តដេញបំផ្លាញគេហើយទៅយកកន្លែងគេណាអានេះអានឹងអញ្ចឹងណាអានេះអានឹងដោយហ៊ុនសែនអញ្ចឹងចាប់ប៉ែនសវណ្ណដើម្បីដណ្ដើមយកតំណែងប៉ែនសវណ្ណហើយរបបហ្នឹងណាខ្មែរយើងមិនមែនទៅតែឥឡូវនេះទេណាជំងឺហ្នឹងណាអានេះជំងឺហ្នឹងណាច្រើនហើយឥឡូវអានេះឯងគិតមើលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកាលពីខ្ញុំនៅក្នុងស្រុកខ្មែរឧបមាច្បាយខេត្តគេចាប់ផ្ដើមបដូរក្នុង2ឆ្នាំមួយឆ្នាំម្ដងអីចឹងណារបបហ៊ុនសែនហ្នឹងច្បាយខេត្តមួយទៅដល់កន្លែងខេត្តហ្នឹងច្បាយខេត្តមុនគេកសាងអាសួនច្បារនៅតាមខេត្តហ្នឹងណាគេកសាងអាសួនច្បារនៅតាមខេត្តហ្នឹងស្អាតហើយអាច្បាយខេត្តទៅដល់ក្រោយថ្មីវាថាស្តង់ដាអាសួនច្បារហ្នឹងអត់ស្អាតវាវាយខ្ទេចវាយអាស្តង់ដាច្បាយខេត្តមុនចោលខ្ទេចវាធ្វើថ្មី
à bộ bẩm phan lôi chiết á về rú cháu là stong đa cho vay khai cha cháu về thưa thay xem áp stong đa vi về cù phong thay đó bé à cho vay khai mui xây mà bé đâu à nâng tới khai xây à mui tiền mà xây tiết về mà hú cháu là nâng tiền về thưa tam một bảo vi bông bông chưa ạ nơi sau khai dương chẳng chưa ạ khóa cả lại thưa nó hãy ban từ cả lại ta mùi mùi nâng từ vay ta cháu là cả lại mùi nâng ao ta cho vay khai na mùi máu rơ cháu là à lấy nâng hiện khoản tích ca pi chấm non nhâm nữ á bu ở đây nâng về thưa ta chăng về thưa ta chăng anh nhâm nơi sau khai chấm non nhâm nơi sau khai ca pi năm pi pon bẩm bay pi pon bẩm pi pon bay môn pi pon môn chăn năm pi pon biết thật thật chăng biết thật thật chăng anh nâng hơi để nhom chăng vậy thà hai đại vậy ban chỉ rất may chăng ấy hơi mà đo kẻ bờ tê miên nè để kẻ bờ tê mua cho nuôn chăng xong rằng si chỉ chuôn rong kru nội dụng bài anh chạy yên chỉ chuôn rong kru nội dụng bài cầm sắc ha chỉ chuôn rong kru nội dụng bài cả nã bạ sừng kru chiết thà đắc nom cả nã bạ sừng kru chiết chỉ chuôn rong kru nội dụng bài vấn đề nè nơi tam facebook mà chân luôn thà khang cả nã bạ chỉ chuôn nhom ăn giấy nè bộ khang cả nã bạ chỉ chuôn kí bạc cọp nã kí tam váy cả nã bạ chấm to hay vấn đề anh nè nơi khang kẻ mua chấm luôn nè mình đang thà khang na chỉ khang nấy thế nè mình đang thà chỉ khang na chỉ khang nấy hôn sai nè rồng lìa dướng kí ắt nom kí tự đom bông hôn sai thế kí nom kí mò váy toát thẹ cả nã bạ rong kru thà bố bà công ta xăm răng xin chê bà công ta xăm răng xin cho khi ông thầy chốc bà chân nạp chân mà phê chân nạp muốn là mấy công mình nôm khi nên ta bà kết bạ bà cút cho mùi xăm răng xin tư nè khá là khi thà xăm răng xin thư nè vô bài miên à khá là vì thà vì ao thơ nè vô bài ý ao xăm răng xin thơ nè vô bài chú cút miên à chà khá là chú cút đó ông thầm án miên à chà khá là vì chú cút vì thà không ao xăm răng si thơ này vô bài mà phải phèm cho nam ấy nơi ta chanh kê ớt chân nhạc kê tiết hồi miên ạc mênh khá năng vi lơ vi vô bia ạ chà ngô dùm luôn nâng vô tình dây tiết vi tha chân nhạc mà phải phèm cho nam chân nhạc là hốt lăng tật đó bi ha sa phèm sa nạ tơ sở rô nế vi tơ chì can chương bu ạp ạ chào lùi chào plán tha xăm răng si chúng ta bị sở rô lô hô ta đó hà sở bèm á sở ná xếp ta thật lẹt nơi sở rô nè miên ạ khá ta xê chăng ạ miên ạ khá ta xê chăng ạ hồi ạ nụ bập lơ chói ra mai đó vô mà nâng chết xe mau bị ta nà vi miên này thả mạch miên này thả vi bình chất ai hôn sáng plan vi sở bài chất ai hôn sáng plan kế hào cầm tích lúa dơ sở lạc chào kế hơi hôn sáng dốc ấy từ phần hôn sáng dốc ông này rốt dốc ông này bất sự phía bạc rốt sự phía bạc kế bất sự phía bạc kế ông này còn tốt vô tốt là ca bạc kế à tầng ớt nâng ạ hôn sáng miên được nóng đây tầng ớt hơi bởi vì phần dương bán bởi vì phở bộ phần tầng là ca mà lia dương cháu vì lùi bán phẹt cả đó mình sẽ dương nơi xa khá à lấy trong khởi miên ấy miên tập phần hãy đặt bài plan bán miền tây cháo hơi nâng ao tà la cá nè cắt sạch đây hơi tà la cá khi hôn sen tiết hơi bên nơi sọc Amrit căng mở bật thơ là biết đôi hôn sen nâng mở bông hôn sen cho cục bạch lớn nâng tà la cá ao hôn sen chặt tà la cá chặt hôn sen chặt đặt cục bạch lớn nâng hơi miền này nè ta xe nông tha chnia tăng pi sờ rô là hôn đa ha sập phèm hồi xếp ta chanh nơ sờ sờ rô cái thay chanh cái thay sờ sờ rô nữa chứ miền này thà mấy miền này thà ai chấm cuôn đúng với quan thổ bộ trò lùi trò plan à ta xe đúng na ai chấm cuôn đây ta xe đúng á anh ta xe đúng khi ông thao à đúng ai chấm cuôn đúng na ai chấm cuôn đúng với quan thổ trò plan nè bà chị chôn ở rộng cửa đời xa kê plan gần nạp bạc kê plan á sẵn nạ mà gần nó hơi viết tư tư xa xa ở nạp plan tư ca bì ở nạp plan bông bông kịch mở mở tư tư xê chẳng ảnh ảnh nạp tư xê viết hai chẳng bì xa rô đo ha sắp trong khối hôn sàn plan vô viết hai ảnh chanh viết bà chị tư bà tay chanh nơi thoáng nà
anh số anh anh số phụ anh hiền mau bị khổ na khi trong số phụ anh đây nè ta xe đúng không anh nam miên khluôn ta xe đúng không à khi vậy mấy nữa nè anh nam miên khluôn ta xe khi số phụ anh mà khi số phụ anh ai hiền bị khổ na máu à bật tê bật chia tập bật tái ca bọt nào bọt nào lang là hốt bị sôn là hốt đo ha sập hàm à sao nè hãy bờ ao nước bọt nào chăm pi pon đo bầm bay nâng bọt cát chích nè bữa nay hôn sáng mình ao lên rum lấy bạ cháo miên à mày à thau nóng vía ta xe tha chành anh nâng chành hí về tư chích cuột chân tư nè về tư chích cuột chân tư anh lấy chim sú thà ta quan thở chào lúa như được chào plan nè bong Krishna lim bong anh vừa thà hôn sáng thế thở ăn bà hôn sáng miên cái phượng ta la ca miên ấy tầm ơ đọc bê xăm răng si kì thà anh lấy bớt sân na chì kì lùi kì plan anh mấy bà chì chôn mình ngươi làng à bê nông hò à lấy những cái nôm bà chi chôn lướt ngớp bố ở đây nóng về tham ấy về tha mê đặc nôm mình ai nôm bà chi chôn từ râu cá bằng hồ chiêm thế á về tay chỉ chút thử mấy cái thử à lấy khiêm su nẹ đầy vô được cho nó nhầm su tha ta hôn sai nâng thơ chẳng trời được có khó đại phân gần nạp bạc sân cổ chết dọc à sân nạ nâng xua sân thà trời được có khó à lời bông Krishna lìm cho lời mà hôn sai thơ chẳng trời được có khó à nâng bông Krishna lìm dù thà xua khi nhóm thà chán như được có chứ nè à lời bông Krishna lìm toán là xua bông Krishna lìm anh cho lời mà thà hôn sai thơ chẳng trời được có khó cho lời bằng năng sân mà bạn trời được có khó và tế phải chia tay bật tay trời được có khó khó là bọn bốn cháu ta khó à lấy bọn Krishna lên cháu mà còn xôi nhóm thật chán như được có chứ nè chồng bởi chia ở nhóm bởi chia thật ta lấy với chán như thế nè như bị bởi chia tay bật tay không thì dây ông bí ông nát bắt đại ca lùi phần bà bọn anh vô thả à ca để hôn sai phơi chân về trời, ế khi nhóm chồng dây pi từng vơ hôn sai phơi mình quan thở hôn sai này hướng xây khi nhóm chồng dây thà từng vơ để hôn sai phơi plon lui cái nắp bát nó cứ khò trầm trời bờ bong vô thà khò miền này thà cái nắp bát sân cua chết miền ấy chành pro hôn sai này khò chả bám, bên tai hôn sai bầm bên chả bám. À lấy thoáng nè, đại tha cả nạ bạc sân cửa chết chàng. Khi nhóm ăn dây xong đang xí chàng nhé nè. Vì bố rùm liê cả nạ bạc sân cửa chết nâng kia đánh xong đang xí chàng nhói. Bạn, kia đánh xong đang xí chàng nhói mẹ nè. Kia bầm bay xong đang xí chàng nhói. Chàng, bà khóc miền này tha hôn sáng khóc hào. Ất miên là rương ấy đã thử chanh nhé, à nâng âm dây hướng chanh nhé. À mũi bọt nào chanh. À mũi khóc hơi nâng trời. Bọt nào chanh rồi chứ nè. Mình mên rùm liêng, mình mên dốc tà la ca mau rùm liêng kê hơi à nâng kê hâu tà chứ nè thế, à nâng mên bọt nào đấy nè. Đàm bây ở đăng thà chanh nâng chứ nè, khá nông rồi bò bà chê tà bà tay cứ kê bọt nào. Hãy bỏ chân nốt cái nạp bạc sân cổ chết mình đã chẳng tế. Phần tế, bà bà chấp bắp nâng chuẩn chí lý chấp bắp cái nạp bạc sân cổ chết bất chí ạ dứt tế thò, bà bà bị dễ. Bà bà bị chẳng vì mình trở tế vì ạ dứt tế thò. À lấy bà bị chẳng thì đức nhóm bà chạy chẳng, bà bị chẳng mình trở tế. Nè. Bị bố ạc màn bọc cháu phóng, bởi bị chanh mình cả.
bà ban tự bọc cho nó trái nhà nâng khi ông thà đi hơi hơi mà nẹ đây này dây nâng sắt tần nẹ phải chia tập tay nhé đại thà cả nạ ba sừng ruồi chia chanh nâng nghe sắt tần nẹ phải chia tập tay hơi khi ông thà từ riêng lật thì phải chia tập tay bị nà mau hả từ riêng bị nà mau lục phe nơi đó làm rích căng nơi đó bà răng nơi đó ông lê hơi thà xong đằng xị đực nòm bạ cầm giật hạt đực nòm bạ nâng chanh năm pi pon đó đọc bẩm bơ cả lo à kê lê dương sao nâng này à kê plon à kê cầm tinh dương tam bất biện nâng dương thở phở thà kê cầm tinh dương nâng cư dương ạ à, dương tỷ thoàn nè à. Cả nạ bạn nâng ạ à, dương tỷ thoàn nè à. Mình men chanh tê bị bùa cả nạ bạn nâng miền man tự bọt nào để cho mùi pi pon đọc bay nè nè ở lô còn tại áo dương tỷ thoa đòi chun rong kru ở lô mình tiếng từng chế áo dương tỷ thoa phong ở lúc tự vay bẩm bạc xong rằng xí ở lúc tự vay bẩm bạc cả nạ bạc xong cửa chết ở lúc tha cả nạ bạc xong cửa chết không mình cả lâu chứ nạ kê thế đặt nôm đôi xong rằng xí mình khắc con trai cả nạ bạc xong cửa chết vì dân chàng đài hồi chứ nạ là hốt bóng bổn chứ nạ là hốt ớt đai chánh tái con tay tự tu rộng ạ dư tì thoa đôi xa kê phlón đọc bê tử tùa rông ai dư tử thoa kê thà nâng mên ai dư tử thoa ná kê thà chanh chân nào nè vì tử chỉ chút lọp sở tệ dân tức à nông hiền bì nà mô à cha cha mà dân ôn nông nè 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 kẻ bà tế nè à nâng riêng bì hôn sàn bì bù kê sô thoa hôn sàn kì nh dây chân tức đam bây ôi bì rùa hôi mà nâng tử riêng bì khu nà mô tế à khu dùm cút nà nông phép chông phong mơ với tôi chỉnh chẳng á, bàn chạy ở chỗ bà khi nhóm sở rộp màu khi nhóm chọn sở rộp một chạy khi nhóm chọn sở rộp thả hát ấy bàn chỉ dưỡng tay anh ta bà rõm bí bà chia bà dịp hiệp lục xăm đằng xí khi nhóm ớt bà rõm ấy khi nhóm ớt bà rõm bí bà chia bà dịp hiệp lục xăm đằng xí ấy bọn ai đã khi nhóm ớt bà rõm ấy bị bùa nhẹ này vô bài kề miên rập bìp rập bọp rập bọc kế hơi mình men miên rập bìp rập bọp tại sao đang xí thế dương tam nan nhẹ này vô bài cả đam bay chết á dương mưa xa này vô bài xong đang xí hơi dương mưa xa này vô bài hôn sàn vay xong đang xí là bìp mạch xong đang xí vay hôn sàn là bìp mạch nhẹ với phía nó có trời ta kết đây môn nâng này dây thả xong ràng xí bắt bà chìa bà chìa mình bắt bà chìa rụp hiếp trời tệ vọt kháng hôn sáy hồi vọt kháng xong ràng xí xong ràng xí thả châu sọc bà xong ràng xí miên ở ca tư châu sọc tại xong ràng xí ạch bồm tư châu sọc à nâng cư chư cùng hô rô bà xong ràng xí bà chìa chôn kì mơ khởi ô bà ma thả plơ miên chân đá miên kà pal hoa chôn tự bàn xong ràng xí bà chìa bè kà lá thả ạch tư à nâng bị chia chôn cái mới khơi cái chọc quan thổ qua đây còn tay bờ xăm rằng si lược cầm rung tới hồi tới đòn luôn hôn sáng dương thử mưa hôn sáng tao hôn sáng thứ mấy nữa quên đời xăm rằng si bạc cả từ bom phun thử riêng mưa chăng ạ công mưa công dốc tại xăm rằng si dốc sầm đây xăm rằng si từ vó hơi vi đầm lại dốc sầm đây xăm rằng si này dễ dùng dứt thì sao xăm rằng si này dễ từ hôn sáng nâng dốc vị thi là bà hôn sáng bỏ màu xăm ràng xì dừng dốc vị thi tăng pi nâng màu vò bình châu lúc này dừng vò tới thả ta xăm ràng xì ai châu tự bàn nế hôn sáng stè prơ cầm lăng bài hôn sáng prơ cầm lăng bài hôn sáng prơ cầm lăng bài ca là bọc luôn mình áo xăm ràng xì châu hơi bật quát ở châu lần chẳng ai dừng gì mình cả dương dương từ bậc không ao xong rằng si từ mình cả bậc tê mùi nướng xong là bậc tê ta xong rằng si dương hỗn xong rằng si ao từ cái bàn cháu hồi dương chỉ bậc chi chun chỉ mình cha bậc tê dương thời thương mấy dương chỉ bậc chi chun này chỉ mình cha bậc tê này dương thời thương mấy dương chết thở run xong rằng si ao ti bàn cháu nếu bây giờ cái bàn xong rằng si cháu mùi bát bom ôn từ đây buôn sừng ngon đọc nào nếu bé đã kịp mang kèm lấy môi mắt bông ôn tới sự ngón đọc nằm miền à na từ thưa này vô bài bầm ra bông ôn tiết khiêm xua ta miền à na kia từ thưa này vô bài bầm ra bông ôn tiết
ហាប្រទេសហ្នឹងគឺជាប្រទេសរបស់បងប្អូនណាហេតុអីបានជាទម្លាក់ឲ្យតែសំរងស៊ីសំបីតអ្នកវិភាគនយោបាយក៏ជាប្រទេសរបស់គាត់ដែរឥឡូវគាត់នៅខាងណាឥឡូវហ្នឹងនៅខាងហ៊ុនសែនឬក៏នៅប្រជាធិបតេយ្យបាញ់និយាយខាងហ៊ុនសែនខាងសំរងស៊ីឥឡូវហ្នឹងនិយាយពីនៅខាងល្អឬក៏នៅខាងអាក្រក់ឥឡូវយើងនិយាយចឹងបើថាខ្ញុំថានិយាយនៅសាយសំរងស៊ីហ៊ុនសែនវាអាក្រក់ស្ដាប់ពេកឥឡូវខ្ញុំសួរថាខ្មែរយើងចង់នៅសាយអ្នកល្អឬក៏ចង់នៅសាយអ្នកអាក្រក់ឥឡូវនិយាយភាសាអញ្ចឹងកុំថាសាយហ៊ុនសែនកុំថាសាយសំរងស៊ីឥឡូវខ្ញុំនិយាយឥឡូវហ្នឹងខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងឥឡូវនៅខាងល្អនៅខាងអាក្រក់មើលវិញខ្ញុំសួរបងប្អូនឥឡូវបងប្អូនស្រឡាញ់ល្អឬក៏ស្រឡាញ់អាក្រក់និយាយតែប៉ុណ្្នឹងស្រឡាញ់ល្អដាក់ល្អអាក្រក់ដាក់អសអគឺស្រឡាញ់អាក្រក់លោគឺស្រឡាញ់ល្អឥឡូវបងប្អូនទៅសេមទៅសេឲ្យគ្រប់គ្នាមកណាល្អឃើញទេបងសរិទ្ធមាសគាត់ថានៅខាងល្អបាទបងស្រីងកំលៀងក៏ថានៅខាងល្អបងសារ៉ាសែមក៏ថានៅខាងល្អបងថាវណាគាត់ថាគាត់ស្រឡាញ់ល្អឥឡូវខ្ញុំអរគុណបងប្អូនប្អូនជំផាតក៏ថានៅខាងល្អឥឡូវមានអ្នកណាដែលចង់នៅអាក្រក់សំបីតាប៉ពូហ៊ុនសែនណាខ្ញុំសួរមិញមិញអាជេខ្ញុំច្រើនណាលោកសច្ចៈមានអាអ្នកមកជេខ្ញុំនៅក្នុងនឹងច្រើនណាមិញវាអត់មានខមមិនទេដល់ពេលខ្ញុំសួរចឹងមើលខ្ញុំសួរពួកអាអ្នកគាំទ្រហ៊ុនសែនអ្នកអាជេខ្ញុំមិញមកវងខ្ញុំឃើញមកវងមកជេខ្ញុំមិញមើលអញសួរឯងមើលឯងនៅខាងល្អឬក៏នៅខាងអាក្រក់ខ្ញុំសួរណាអាសំភីអីគេមិញនោះទៅណាហើយមើលឯងឆ្លើយមើលឯងថានៅល្អឬក៏អាក្រក់វាអធិញ្ញឆ្លោយណាខ្ញុំថានៅពេលដែលជន់ពីលណាជន់ពីលដោយហ៊ុនសែនណាហ៊ុនសែនមិនដែលថាខ្លួនឯងជាជន់ពីលទេគឺហ៊ុនសែនប្រើលុយដើម្បីឲ្យប្រគេប្រកាសថាខ្លួនឯងនឹងគឺជាមនុស្សល្អវិញមានមួយដែរណោក៏ថាស្រឡាញ់អាក្រក់មានមួយដែរតាបាទនៅខាងអសអគឺអាក្រក់បាទគ្មានអ្នកណាមួយក្នុងលោកនេះស្រឡាញ់អាក្រក់ទេស្រឡាញ់ល្អឥឡូវខ្ញុំនិយាយពីអ្នកនយោបាយវិញតើបញ្ហាប្រទេសកម្ពុជានឹងមានវិបត្តិដោយសារអ្នកណាដោយសារគណៈបកប្រឆាំងមិនអាចធ្វើការជាមួយគណៈបកហ៊ុនសែនបានឬដោយសារតែហ៊ុនសែនមិនអាចធ្វើការជាមួយគណៈបកប្រឆាំងបានខ្ញុំសួរបងប្អូនគឺហ៊ុនសែនមែនទេហ៊ុនសែនមិនអាចព្រមចុះចេញពីអំណាចដោយសារតែខ្លួនខ្លាចចាញ់ឆ្នោតអញ្ចឹងខ្លួនរំលាយគេចោលឃើញទេពេលដែលខ្លួនរំលាយគេចោលចោតគេថាជាមនុស្សអាក្រក់រំលាយគេចោលតាមពិតធាតពិតខ្លួនឯងសោះជាមនុស្សអាក្រក់ហើយបើហ៊ុនសែនជាមនុស្សល្អគ្មានអន្តរជាតិណាគេមកជួយសំរងស៊ីគ្មានអន្តរជាតិណាគេមកជួយកឹមសខាគ្មានអន្តរជាតិណាគេមកជឿអាឡុងជឿអីទេគេជឿហ៊ុនសែនអើយណាស្មានអន្តរជាតិនឹងគេចេះតែដើរជឿយើងគេចេះតែដើរជឿយើងឯងគេជឿហ៊ុនសែនអើយបើហ៊ុនសែនល្អប៉ុន្តែដោយសារហ៊ុនសែនមិនល្អអាណាគេទៅជឿហ៊ុនសែនកើតអញ្ចឹងបញ្ហាខ្ញុំប្រាប់មួយម៉ាត់សម្រាប់ចំហខ្ញុំអ្នកវិភាគណានិយាយយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអត់ខ្វល់ទេជាទស្សនៈគាត់អាចយល់ឃើញអញ្ចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំជំទាស់ជាមួយនឹងការយល់ឃើញរបស់ពួកគាត់ខ្ញុំលោកសំរងស៊ីចូលស្រុកមិនចូលស្រុកនៅថ្ងៃ9វិច្ឆិកាឆ្នាំ2019នេះខ្ញុំនៅតែគ្រប់គ្រងខ្ញុំអត់ត្រូវការខ្ញុំដឹងថាប្រទេសកម្ពុជាមិនមែនជារឿងបៃលុកបៃលោ
chọn ở chọc sai sai chọc hỏi tầm nào miết tập phun đi vót châu tập đo khnông sọc hôn sai chọc tầm mong nghe nị vô bài mền chăng nghe nị vô bài ăn chăng tê bật tê mùi ní mình mền chọc đòi nghề nghề tê ai tầm nó sai chọc chứ bận đo hà san hỏi bận to riết chom tầm nó sai to tập tiệt anh nâng tiếp chỉ riêng trầm trừ con tai pê xăm răng si châu tập đo sọc mình mền xăm răng si chọc hơi của mình mền hôn sang chọc đài cứ nhẹ sang song khang nâng cứ khmien là na chọc tê nơi tai bẩn tỏ tu chi mình châu còn nơi tai bẩn tỏ tu tai châu còn nơi tai bẩn tỏ anh nâng cứ tập bẩn nghe bà anh nâng bẹp pon chỉ môi khmien nâng bọt vị phết môi chấm nuôn bẩn đây anh ấy chỉ tu sơn á nè chỉ tu sơn á để nhom trong bạch chuyện rứa mũi tiết lục sạch chạ chấm ngon mũi tiết hai tờ vẫy ban chia kỳ châu chân này dây thà công kết rương bọc quân xong ở kết rương bạch tê chiết chỉ thồng kết rương bạch tê chiết kết rương bạch chiết thập bạch tài à lấy bông bồn rương tầng o nơi lừa lột nâng á việc bắt đầu chân bị bọc quần thà rương ấy cả đó việc cán chân bị tu khuôn việc cán chân bị tu khuôn mà nu à lấy khi nhom lực u thì ho bật tê bật chia thập bật tay môi chùm nuốt chỉ bị xét hạ rót đầm rích nhom lực xả rót đầm rích cho nếu xả rót đầm rích cái bọc cho nó rơi bọc quần ta bọc ôn chưa.